Chay trompeta waqamusqan horaqa infiernopi kaqkunaqa manam tiyarimunqachu, ni musyanqapaschu. Hinallam kanqaku hasta huk qayachikuymi kanqa, chaypa sutinmi juicio final es trono blanco. Gloria a Dios. Seguirá esperando y despertarán, serán llamadas y hermanos despertados. Gloria al Señor, se llama la segunda muerte. Porque Señorpa palabran nin o estudiosokunam nin, el arrebatamiento es en tres tiempos, en tres tiempos. La muerte es dos, 3 milenios. Pero ñuqanchik que siempre doctrinado kachkanchik Iglesia de Cristo, la Iglesia Evangélica, Casa de Oración, ¿cuántas doctrinas considera? Asamblea es 16, Pentecostal Jesucristo es 18. Alianza Peruana, ¿cuánto considerarán? Y entonces, en la doctrina número 1 está la palabra de Dios. Entonces, para crecimiento de la iglesia, iglesia wiñananchikpaqmi chullallata rimananchik, chullalla kanan iñiyninchik, chullallata rimananchik. Ñuqa willasaykichik llamamanta. Llamam watapi wachan iskayta. Huknin kay kaypi llamero kaspaqa cero volaramuwanqa, chaymi chay doctrina. No, hermano, llamaqa wachan watapim. Ah, gloria a Jesucristo. Entonces, necesario chullallata rimananchik, chullallata parlananchik. Gloria a Jesús. Hinaptin kunan puntachatam hamura juntos. Puntachatam hamurqa vaso de leche de madre nisqa. Chaymi iskayman obrerokuna rakikuruniku. Hukninmi niniku, chaskikunaykim chaytaqa, kay yaykuqa siqakuykun maytachiki. Manam, manam pipas criticasunkimanchu masta mikuptin o etcétera cosas, nispa. Hukninñataqmi nin, manam, anticristopa markanñam kayqa. Waklaw llaqtapim sutikichik kakuchkan, chaytaqa borranaykichik ayuno oracionwanmi, nispa. Hinaptinmi llaqta confundido hina tarikunchik. Hinaptin ñuqanchik para crecimiento de la iglesia chulla palabrallata rimananchik. Hinaptinqa Iglesia de Cristo avanzanan. Kunallanmi willasayki un poquito la doctrina del Espíritu Santo, a su nombre. Pero kay mensajeta tukupaykusaq nin kaynata Señorpa palabran Apocalipsis capítulo huk lawta leerusqam yaqalla. Apocalipsis capítulo 20, verso 11. Huk textom kachkan, pero maychapich pakakuruwanpas masta chiqanchachimuchkan. Hinaptin nin Señorpa palabran, tapumusaykichik wawqiy, Tayta Diosqa arrepentikunmanchu manachu? O sea, huk tapukuyta nikiman. Huk textopim nin kaynata, Diosqa manam runachu arrepentikunanpaq. A su nombre. ¿Es exacto? Y ahora, el contexto dice, Diosmi pisakun runa rurasqanta, mayqinwan kasun. Si evangelio kachkan, hinaspan kutikun, allin caminopi kachkaspa, manañam kanchu otro sacrificio, amaña kuskapas mikuychu, amaña kuskapas tiyaychu, suticharuy gentewanña. Huknin personataq, contextonataq nin, si huk runa allin caminota richkaspa pullqarunqa, hinaptin mayqin chayaykichikpas kutirachimuwaqchik paquykichikqa chayllam kanqa nintaq. Mayqinwantaq ripusun? Si el texto sin contexto arma el pretexto. Chaymi ñuqanchik siempre seguro pastorninchikkuna, mayorninchikkuna kay rato visitanteqa manam riki suficientechu. Ñuqaykuqa llegando, comiendo, volando. Hinaptinqa hay veces cercapi kaqkuna seguramente siempre, hermanos, siempre mañakusun, yachachiwayku kay puntumanta, riqsichiwayku kay puntumanta, nispa siempre ñuqanchikpas mayorninchikkunata mañakuptinchikmi, aunque paykuna manaña sumaq entiende kachkaspapas, preocupakuniku, tapurikuspa, qhawarikuspa, kachkanmi internet, kachkanmi hermanos, pero yachananchikmi, en el internet no es la última palabra, la última palabra, aunque suñukamuchunpas, internetpiqa imapas kakuchun, ay chayna nichkanmi nichunpas, si no está comprobado con la palabra de Dios, es anatema, es mentira, es un chamuyo, es un algo fantasma a su nombre. Amén. Mana, porque chay yaykurunki mensajeman, redes socialman, predicachkan testigo Jehová, predicachkan mormón, predicachkan sabático, predicachkan etcétera. Hinaptin ñuqanchikqa doctrinasqa kachkanchik, somos los que creemos en el bautismo del Espíritu Santo. A su nombre. Amén. Hinaptinmi kaypi niwanchik kaynan pachata. Qawachkaptinmi yuraq trono churakaramurqa. Hinaptinmi allpa pacha cielokuna qalaychata chinkarurqa. Hinaptinmi chay yuraq tronopa ñawpaqchanpi uchuy hatun sayaykuchkasqaku. Hinaptinmi librokunata aparamurqaku chay trono blancoman. Huknin kaqpa sutinmi karqa chay libropa libro de la vida. Huknin libropa sutinmi karqa libro de la obra. Y chaymi chaypi juzgasqa karaku chay libropa nisqanman hina. Hinaptinmi qayachimusqa karqa Hades, qayachimusqa karqa wañuy, qayachimusqa karqa mayukuna, qayachimusqa karqa y chaypi sentenciankuta uyariykunankupaq. A su nombre. Juicio final. Primeros chuqaykunqa anticristota, falso profeta. Segundos winarunqa iskayqa wañuyman satakuta. Terceropiñataq ima ninmi? Los que no se halló, 15 ima ninmi? Ah, kimsa etapapi yaykunqaku lago de fuegomanpas, mana hukllapichu plaj nispa, sino kimsa tiempopi riki. Entonces, chayraykum wawqi pani, nisayki kayllata, gloria a Jesucristo. Noqa manam yacharanichu suficiente la doctrina del Espíritu Santo. Kimsa clase de espíritu. Espíritu, carne, Espíritu, Satanás. Espíritu Santo. Y entonces, Papa Diospas kimsan suti, Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Satanaspas kimsan, Satanás, el anticristo, el falso profeta. Pero paypa enseñan uraysinqanpa. Sutinmi Dios satakupapas, pero Dios con minúscula a su nombre. Qayna huk alabanzatu alguien redes social pe saludamos kayna nispa. En el nombre de Dios nispan minusculawan, hermano. Chaymi manam colgaruwaychu, manam. Nuqa nikiman kayta ama mikuspa colgaychu. Pachakuspapas ama colgaychu. Porque manam allinchu. Wakchakuna yarqaymanta kaqkunam. Familiallaykiman mandayqa chaytaqa. Sí, naqa hermanonchik rimarimun. Manam chaykuna valinchu. Y hinaspa escribiramusqa, o sea, directamente nichkan Satanaspa sutinpim saludamuyki. Niña, en la minúscula es el Satanás de la tiniebla, de la oscuridad, el Belcebú, el Satán, el antiguo dragón, que engañó a Adán y Eva. Minúsculachawan escribiykamuptikiqa Satanás sutinpim saludachkanki. Qampaq manapas bromachallapas chayqa yanqa pukakusqa. No, he visto en internet que están mandando con minúscula, papaycha, mamaycha, imam pasawanchik, amañapas qillqawaqchu riki. Satanaspa sutinpi saludanakuchkanchik. Mana yachakunchu minúscula. Entonces, angelninkunapas papachapa kantaq, querubines, serafines, huestes espirituales. Satakupapas mana quidakunchu. Gobernadores, principados, huestes de la tiniebla. Chaysi kachkan machu ángel, uña ángel, supu ángel. Hinaptinsi chaynata papachapa angelninkunapas, arcangelkuna, machusukuna. Haypacharamuwachun, carroykiwanña wichiykuskaptikipas, ¡plah! Hapirunman. Tiene fuerza. Ángel fuerza sapa. Señor papaycha Jesusta aychanta pamparuraku uchkuman. Hinaspa machu rumiwan taparuraku. Hinaptinsi ángel hamusqa hinaspa urqurusqa a su nombre. Angelqa sillukunsi. Pedros carcelpi kachkasqa. Hinachkaptinsi hombronpi chikpiykurun. Pedro, huknin guardiachikaqa urquwachkan sakalawananpaq nispa mancharikun. Carcelpiqa maqakunkus, upallalla urqurususpaykiz maqarusunkiman, manam karanta tapakuykuspa. Hinaptinsi hombrochanta tapaykun. Pedro, levántate. Siquyki chaplayki churakuy, sígame, nispa. Huk punku, iskay punku, kimsa punku, lluqsirun, mayllamanraq pusawachkan, nispa mancharin Pedroqa. Hinaspa una cuadraman pusarun, hinaspan, váyate, eres libre, nispa. Sigue anunciando la vida nueva, nispa. A su nombre, gloria a Jesucristo. Hinaptinqa, chayraykum siempre yachananchik Cristología, Satanaslogía, yachananchik, riqsinanchik, riki. Icha ñuqanchik imatañapas ruwakuchkachwan mana pensay. Pero Satanasta punyaruchwanmi kaspiwan. Pero chaychapas funcionanman, no lo sé pues, no hay en la Biblia. Huk isninpi chaymi huk machuyku karan ñuqaykupa, chay liberación ruwanapaq jarrotinta apamuq hinaspa uchkukunata kirpapaq, cenejakunata lavaparuq, chaynata qatiksikukunawan waqtaspa, huk isninpi waqtanakururqaniku. Hitaykupas llikinankama. Satanás nispa qipchikuykuspaya, daliparuwan riki, danzayta qallarimuspa riki, asukunaykitaqmi riki, danzaptinkuqa yanqatachum atrasakuchkanchik riki, qatirachiwanchik ya. Chaynaqa Satananchik nispa. Hinaptin necesario ñuqanchik. Por ejemplo, kaypi qallakuykuchwan orakuyta, qallakuykuchwan alabayta, huknin danzamun, huknin lengua rimamun, huknin profeciamun, gloria a Dios, papacha manifiestakun, nispa. Hinaptin nichkanchik, wakinqa nichkanchik, aya, actuchkanmi, hinaptinmi liberachkanchikmi. Hay veces, muchas veces, aceiteta tomarachin, hinaptinmi wiksa, wakinpaqa, hermanos, mana chay huchantachu actun, sino aceiteta millpuruptin wiksan millarikaramun, hinaptin mikusqanta kutichimuchkan, hinaptin runa piensa, si no está bien doctrinado, piensachkan huchantam actumuchkan nin, huchantaqa actumunpaschu, sino mikusqanta kutirachimun, sino entonces hay que estar bien doctrinado los que ministran, los que manejan los dones, gloria a Jesucristo, a su nombre. Kunan hay veces ñuqanchikpas chukchurusunchik hinaptinqa, Señor allinchik cierto kay paypachik papay nispapas nichwan, pero qam doctrinalmente riqsinki hinaspaqa musyachakurunkiña. Por ejemplo, qariki lluqsirun pichichakuq, hinaptin huk runa yaykuramun, hinaptin purki payqa truzaywan lluqsira, pero chay runanataq muqunpas uquy uquy ustuykaramtinqa, uy, kayqa manachus qarichu, porque qariqa truzayuqllam lluqsira, kaqaya kayqa flaco, manam qariqa gorducham o flaco. O sea, chay doctrinata riqsispaykiqa musyachakurunkim, aunque hapisuchkaptikinapas, pusasuchkaptikinapas, a su nombre, a su nombre. Manam criticanakunapaqchu, manam murmuranakunapaqchu, ni wañuchinakunapaqchu, astawanqa Diospa palabranwan diriginakunapaq, guianakunapaq, yachachinakunapaq. Pero kayqa manam algo pipas yachachinanchu, sino Diospa atiyninmi munasqanta ruran. Pero siempre Tayta Diospa palabranñataqmi dirigiwasunchik. Todo está pie a la letra. A su nombre. Hinaptin, hinaptin kay kimsa espíritu, hermanos, hay veces runapa ukunpi kan, chaymi ñuqata nanarachiwara vidayki yaw. ¿Sabe por qué? Warmiymi profecía kara. Hinaptinmi predicador qallakaykamun. Kayna ñuqallay hinapas riki. Hinaptinqa kamarachiwaran profeciaspan kayna nispa, Hijo, qipatam rinki, chaypim kimsa punchaw ayunamunki. Chaynata. Cierto chayaruniku, kutiramuniku, kutimuptiyku sarachata quykamuwanku. Kutiramuptiy, predicaq chankakuyku. Imatataq purichkankichik yawkuna? Imataq chayqa? Qamkunaqa purichkankichik saranay sutikichikmi. Qamkunaqa purankichik wiksaykichik tiyarqaruptinmi. Dios me mandaramuwan. Ni siquiera Dios te habló. Mentiroso. Ay. Hinaptin wañukuni. Ima niwaqtaq? Ima niwaqtaq, papacha? Y un poquito kananchik sintipakuywan sikunakuq hermano. Churanakuy sintipakuywan. Sintipakuy ñuqan pulpituman, sintipakuy chayan padrinoman, sintipakuy chayan presbiteroman, sintipakuy chayan warmiman, qhariman, sintipakuywan qhariwan manana abrazachu puñun, qipanpana warmi puñun. Hay veces wakin matrimonioqa qullqi kaptillan funcionasqa. Puñusunchik hijita kunan tuta niptin kachkanchu pero qullqi nin. Pero aykatataq apamuyman niptin qalaykachiki nin. Umantaña qhariq raskan. Ay, entonces este matrimonio funciona con chivilín. Sin chivilín no hay nada, ni mami, ni papito, ni ñapaschu qharintaqa. Qullqi kaptin ichaq papito, imatataq yanukurusaq kaw imatataq preparachaykurusaq ceviche, pachamanka, amorcito nin. Pero cuando qarin tomakuyman wischukurun, qarin wintuyuq rikuriramun, hinaspaqa reclamanraq papi nisqantaqa. Imanasaq, Diosniykikunata ustuchiki, ñuqaqa ñuqapaysi kasunki, imatataq munaranki, imaytaq ñuqapaq falta, papay nispa iwanayki, nispa. kutichin papi nisqantapas fallaruptinqa. Pero hay veces cuando hay algunas cosas bonitas, allin karqunchik, pero mana matrimonioqa siguinan, continuanan, aunque con plata, sin plata, porque tú no vales 20 soles ni 100 soles, tú vales mucho mejor, no tienes precio. A su nombre. Hinaptin, chaypi sientikurun, hinaptin, sabes, maypim ñawiy kichakurun, en una oportunidad, claro, en una oportunidad, riki kachkaniku kayna fiestapi, huk profeta chayaramun, dice, es el profeta. Profetam kani, así es, Señor me habla, a ti te dijo, chica, iskaytam wawakunki qharikamata. Y qhariykim hamuchkan huklaw paismanta. Dios uyarirun orakuyniykita. Alégrate, mujer. Ladullaypi tiyara chikaqa. Chikapaq mana mañuñunpas kanchu. Faldachayuq, takuchayuq, sumaq graciachayta wasawraqam chumpayuq, chaynallata pachakusqa sumaq miskilla chikaqa. Mana ñuñuchanpas kanchu. Nuqa nichkani 13 más kay chikaqa nispa. Pani, kusikuyá nini. Imatama hermano kusikusaqña. Ha, ñuqaq warmi warmitam qusayki hijo niwaptin saltaymanchik nispa nini warmillapaq, pero qampas saltaya qaripaq nispa. Chaqay nisuchkanki ese mentiroso ni. ¿Por qué? Pero wakay qari teclado tocachkan. O sea, había profetas que mentían, profetizaban. Mana chayta yacharanichu. Utaq wallpachaykita qawaruspa niqya kasqa. Hermano, chay uywachaykitas quykunki kay siervoman. Dios se bendecisunki. Hermano, mana ñuqa yacharanichu. Hasta mana yacharanichu, aleluya. Hasta profeciakunas pelean. Huknin profeciadote. Hinaspan imataq pasakun? Qawarin Señor Dios mío, chukchuchiwanki. Aleluya, Señor, rápido, papaganaruwanqa. Huk atumpiq tusukuchkan. Qawakacharikun, hermano, apenas qawakacharikun. Nada atinñachu. Nada, no llega, pero Dios usa a quien quiera, cuando quiera, como quiera. Por última hora. Porque Él es lo que va a hacer o no va a hacer por última hora. Payqa munaspaqa rimarqusunkimanmi, rumitañapas rimarachinman. Hinaptinqa, imataq ruwan kay carne? Más o menos, hinappaqa carnena qallakuykuspa qallay, mana papay qalna ruwanqa. Mojonta takakun. Ananacha karaspa nirun. Hinaspa profetizan, qawarikuspa, tanteaykuspa, piensaykuspa, más o menos pitaq willaramun, qunqayta nin alguien, predicaykuy hermano ofrendamanta, hermano predicaykuy casarakuymanta, kaypi mana casarakuq, hinaptin qam kanki tercera persona. O sea, kasqa persona, alguien qayna machucha tintawan ñuqatapas kayna nispa, hermano Melchor, allin rikuqtachu hina predicasqanki, yaw kayna niykuy, Diosmi kama niwan kaynata, pitataq kaypi huk machuta waqachichkan huk sierva, aceptaykuyna, niykapuway wak maman waqachiwachkan. Yaw kasqa chay wak machuta qawapayani 78yuq. Machu jiliasqa yaw diakuna. Kakuyllata munasqa, pero mana huntakuyta munasqachu. Hinaptin chaynataña niruy papi niptin, machita qawarayani, pusawan cultoman lluchkapi aysawan. Chaynata niru, ay, chaymanta pinqakuypaq machu, chay mamakuchakuna hayparamuptinku, kay, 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 nispa. Upallayam qam valikuchkañaw nispa nir. Uyarikuchkanña mamakuqa. Ay, ay, chay. Utakunaya mikur. No hagas eso. No lo hagas eso. Ese es espíritu, carne. Manam papaychu. Yanqachiki qam yachankim diezmomanta, Yachankim ofrendamanta, yachanki primiciamanta. Imaynanpim runapa sunqun llavisqa hukpi kachkanmanmi mal administrador el quien recibe chaskiqa manam atuqpaq ukuchapaqchu, sinoqa levitapaq, sacerdotepaq y wakcha wawakunapaq, viudakunapaqmi. Si algo mal administración kaptinqa uyayllam runapa sunqun wichqakunqa. Hukpi kanmantaqmi pastor o kay iglesia congregación pruebata pasanman. Qalaypa sunqunta Cristo llaviramun. Traq, traq, traq. El más diezmadortawan masta qiruykunraq paytaqa. Traq, nispa. Hinaptin imapaq? A ver, hinaspansi Tayta Dios qawawanchik kaynata. Ah, imatas ruwanqa kay pastor? Qalaypa sunquntam llaviramunmi. Wakinmi wasinta ruwakuchkan, wakin casarachikuchkan, wakin bancota debekuchkan, wakin operachikuchkan, wakinmi viajachkan, qalay gastoman churaykun. Sunquta llaviykamun, mana diezmopaq kamanchu, chaysi Cristo qawarayawanchik. A ver, imatas ruwallanqa nispa. Manana yaykumunchu luzpaqpas, yakupaqpas. Hinaptinsi wakin pastorqa nin kaynata, Kachkanraqmi maki, kachkanraqmi chaki, hinaptin ñuqa kay killamanta paganaypaq, kachkanraqmi qullqichawan mana qullqiwanpas, ñuqaqa hanaschatam pastoriasaq, retosaspan predicasaq, kallpawanmi risaq, sin plata con plata, llaqtaykiqa yachanñam palabrataqa, kikinkupinach balatachu churasaq, chikutitachu qawachisaq, qamllam yachanki vidankutaqa, niptikiñataqsi qunqayta takachkanman. Hija, ima, diezmonchiktaqa apanchiknachu yaw. Ay, ariki, kunan tarde siqaykachisun, Diosllataqsi, papachataqsi kichaykaramunqa riki, a su nombre. Entonces, wawqi pani, hermanos, hinaptinmi ñuqa chayna mana yacharanichu, papá. Ama chaytaqa ruwankichu, hermano. Qawakunpa tusukuruy, tusukuyta munaspaqa. Ama qatipakuychu, ama yanqa tentaychu papachataqa. Maltam ruwachkawaq, maltam pensachkawaq. Ciertopi papacha sueñopipas qawachisunki, tapuchaykuy, hinaspayki chayna rimay. Hinaptinmi chaynata niruwaptinmi, como mana yacharanichu ciertopi wakinkunaqa aychaminti ruwasqanta. Wischukuruni ñuqa riki qalaychata mikukuruni, qalaychawan tumbakuruni. Chaqaya wasiman pasakuni, wasipi esposaywan peleayta qallariniku. Kaymi kayllata niki. Mejor mana yachaspaykiqa quédate callado. ¿Por qué? Icha Dioswan peleachkawaq. Icha Dioswan peleachkawaq. Pitaq yachan? Huk veces fiestapi kachkaniku, predicadorkunapas chachalla. Tiempollana falta 15 minutos quykuwanku. 15. Allinta, pero pastormi yachaykachiwara chayta. Eticaykitam ama kacharinkichu. Kanqa momento hasta 5 minutos predicanaykipaqpas. Papay, amam nunca ninkichu programa ruwaqta churachaykuway predicanaypaq. Nunca. Diosmi yachakuchkan. Nispa. Hinaptin huk yayku, huk yayku, huk machu hikutakamun. Rimarichaykus, piñama machutaqa uyarinqapas, huk machuqa yachanmanchu imallatapas. Predicadorkuna hamukusqa huk lawkunaman tarantan, tarantan, ñuqaykus qatipakullani. Chay, Huancavelica Machuqa pasaykuspan chutarun parlantita. Quitarun predicadormanta. Hinaspa nin, huk visionta entregaykusaykichik. Kaypi kay teclado tocaq huk ladonpi kay warmi, kay takiq warmipa ñawpaqchanmanmi escalera churakaramun. Hinaptinmi warmi pasakun pachanman tukun. Amén. Ni pipas rimarinikuchu yanqachu huk machu wiqaymanta qawan. Pantay machu chay fiestamanta kutichkan rey de paz volteakurun carro. Volteakurun carro. Hinaptin chaypi entero qaranchus hinam lluchukurusqa ri kawsasqaraq riki no. Ñawinpas qawakusqaraq kay kuchi nakasqa hina. Chaymantas mana mana qichiprayuq mana qarayuq ñawi pirurullas kuyun ri. Hinaspas huk ladonpi sipasta nisqa, Chaynachiki Niwara chay machuchata asuykuspay mastapas tapukuykuyman karan. Manam qam atiwankimanchu. Yakuta maskaramuy. Mamayniyta manachu qayaruwaq? Mamayniyqa kay wañuywan churanakurunmanmi. Manam qamqa atiwaqchu nin. Porque durulla riki chikarira qatikura chay llaqtamanta. Huk ladonpi riki karqa paylla auxiliachkan riki totaltaña. Hinaspa pay nisqa chaynata. Chay chika willakun. Riki chay chika nisqa. Hinaptinqa Diosqa usanmanmi ancianota. Diosqa usanmanmi corbatayuqta. Diosqa usanmanmi teologota. Diosqa usanmanmi mana estudioyuqta. Tayta Diosqa usanmanmi. Manam chaynachu. Palabra sirvikun, teología sirvikun. Gloria a Jesucristo, manam chiqninakunapaqchu. Qampa, qam, qam pastorniki churakurunki, ya, ñuqanchikqa ya, churakusunchik allin estudiochayuqta. Yanqañam huk teologoqa, nispataq. Pero hay veces iglesia, sintipakuy yaykuramuptinchikqa, imatañach maskachkanchikpas, imatañach munachkanchikpas. Imamanña chayaruchwanpas. Manam chaynachu riki, kallpanchanakuspa puntaman rinam kachkan riki, wawqi panikuna, a su nombre. Chaymi pisakuni, chaymi pisakuni, kachkawaqchu qari, esposayki profetiza, esposayki sueñota qawan, hinaptin qam kaqpaqpas hapinkichu. Quizás mana yachaynikiwan ñuqa hina. Quizás peleachkanki Tayta Dioswan. Manam esposaykichu waqarunqa, qammi waqaruwaq. Icha qam tuñichichkanki, iskayachkanki, hukmanyachkanki, hukmanyachichkanki. Porque ñuqam kani huk experiencia. Ñuqam kachkani huk modelo, huk chay ruraq. Y warmiyta chinkaykachini wasiman, wasipi peleakuniku. Cierto qamqa palabrallatapas yachankichu, ciertotam riki niwanchik, imaynamá cierto kayqa, ay kaynamá kayqa, kunanmanta amam profetizankichu ya, nispa. Ya niwanman. Amén. Hinaptinmi manam cultoman rinikuchu. Chaymi ñuqapa primero punto resentikusqay. Casa de oracionmanta pasakusqay. Sipakuta churarusun junta directivaman. Alguien nisan, mana sipas atinqachu. No te preocupes, sigue adelante. Hasta casadokunata predicawaqmi. ¿Cómo? ¿Vidaykiwan? No, no, no. Con la palabra del Señor. Aquí está todo clarito. Rimachkan. Enseñawaqmi soltero. Pero alguien me soltero yachanchu rimayta. No. Palabra de Dios. Imantaq faltan? Palabra de Dios. Imantaq faltan? Entiendeptikiqa miskikuchkan. Hinaptinqa wawqi pani, hamunqa junta directivata churarusunki musutapas, viudotapas. Kayqa atinqachu, ama chaychu nisqanchu kachu. Papaychata mañakuy, pero humillakuy, hinaspa ama sintipakuyta apaychu, sino sintipakuy asuykaramusunkiña, kuchullapi dejarapuy. Sintipakuytaqa pasakuy libre. Tayta Diosmi yanapawasun, ayudawasun. A su nombre. Hinaptin, chaypim kachkanikuna ya kuntisqa, ya kachkani. Hinaptinmi mikuchaykunaypaq orakuptiy chukchurirun esposo. Kayna chukchurirun. Niptinqa, nombre del Padre Santo, amén. Tukuruni, tukuruni. Hinaptinqa, amén, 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 amén. Hambre, hambre. O sea, chistosarikuqta ñuqa kallani hermananchik Alex sí. Hinaptin, chayna bromeaptiyqa tukuramunña. Hinaspa nis chukchustinraq qarakamupta sopata o motichatapas. Chaynata sasanta, chayna hinaptin chayna kachkani hinaspa nini kaynata, esposa, manachu fácil evitaruwaq chayta nini. ¿Cómo? Imaynataq chay profecía nini? A ver, willaway, ¿cómo es nini? Manam kayna orakuchkani o alabachkani, hinaptinmi sunquy qaparirunña, haf. Hinaptinmi rupay chayaramuwan, simiymi kichakurun parlante hina. Tiene kallpa, fuerza, pimanpas quykuymanmi, pitapas kuyaruymanmi. No sé imatach ruwayman, manam palabra de Diosta ni imaynataña predicamuptin o piña predicamuptinpas munakuchkani uyariyta. Alabanzapipas munakuchkani. Chaynam chay vida, hispami calor ukuyman pasaron hasta talonmi, talonniymanta levantaramuwan. Manam atinichu sosteniyta. Pero esposa fácil pues, rupari hamutin yakuwan laqchikuruy. Pero chukchuy hamutin qawarikuruy. Ay, abuelo, chaynachik, chayna kachkaniku, chayna kachkaniku. Cierto chaqay hukninpi, chayna urachakuychik. Payqa mikunaykupaq qunquriqa. Ñuqa niq kani, achachallaw kay warmiqa ima, wakin warmikuna imanasqa durakun wawankuna pukllakustin, qarakustin, señor gracias, padre, chaqlaq, taqlaq, mis, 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 gracias, amén. Wakin warmikunata qhawani, gracias Señor, imamantam waqayman, aleluya, santo Dios, amén. Chayna chikakuwan achurada nirqani, payñataq qunquriykuq mikunapaq, hinaspaqa, papay, Señor, ay caramba, mana chakiyuqkuna, mana makiyuqkuna, mana ñawiyuqkuna, wakchakuna, viudakuna, mikuykachiyaq, ay, kay warmiqa as. Ima, imamantanachu waqanpas kay warmiqa nispa ya manachu hermano chaynata waqakuspa chaqaya sutichallata wiqrukunapaq orakurqana payqa porque hamurqana wiqruyanaypaq tiempo punchaw paytaqa espíritu acusarana riki chaymi chaypi hermano orakuchkaniku hinaptin rimarirun siminmanta ñuqa qawaranitaqmi kayna manará chaypi taytus palabras entenderani hinaptinqa qawaqtaqmi kani qaqchaqta riki no paz nispa chaynata o Biblia urkunman churaqta riki no hinaspa Bibliata urquram kay chukchukuchkanña nikuchkanña hinaptin Bibliata urquramuspa paz nispa urkunman churaykuruna kasqa saltarachi saltan saltaruspan rimayta qallakuyku rimayta qallaruspan nin kunanmi tiempo hora uyariykuway kuyaykim akllasqaymi kanki pero palabraytam willakunki a malas palabraytam willakunki alli allin corregisqa sabe qué ñam hacha listakaramunña kuchusqa kanaykipaq waskamanta maskawan watasqañam kachkanki pastorniyta chiqniranki sunquykipi ñuqatam chiqniwaranki esposaykita criticaranki ñuqatam criticawaranki kunanmi sentenciayki lluqsiramun así es que kuchusqam kanki pero asuykaramuway perdonta mañakuway niwan hinaptin ñuqanataq ima nispam warmiyman asuykusaq o qunqurisaq qué tal la raza capazchi kay warmiqa ñawchanta qhawani a ver uyayku aychamanti predicaspaqa qhawaricharunqapas algo así serio profetizaspaqa seriotam manama bueno no chaychallata ruwani chaychapichu hapiruymanpas nispa pero mana ñuqapas uyaymantam riki creeni Espíritu Santotaqa sueñokunatapas uyariq-kani todo hasta punka punka punta bancachapi tiyaytapas taksaymantam yacharani según yachasqaman hina hinaptin hermanos hinchikuykuni chaypi hinatinqa chaynarunima tukuruni orakuyta orakuy tukuruspa kaynallata rimaruni papay creeykim pero warmiy kaptinmi mana qalaytachu creeyki disculpaykuway huklawmanta papay mandaramuway churikikunata mana riqsisqay runa niykuwachun vidayta qunqurirusaqmi papá nispa orakarani Martaqa hinaspay kachkani chayna hinachkaptinmi sueñoyniypi hacha chakiyta kuchurun parlantin nin kunanmi chayaramun hora escogidoykuna chiqniq siervoykuna chiqniq cuentasqallam punchawniki kachkan chakraykipipas itañam wiñanqa wasikipipas purmanqam warmikipas hukpaq warminmi kanqa qarikipas hukpaq qarinmi kanqa wawaykikunapas mancharichisqam purinqa nispa chaynata hinaspa nin warminpas paganqam churinpas paganqam nin chaynata ripukun papacha chayllapaq kasqa. Siempre predicaptiqa wakin pastorkuna ripukun. Kutimunqam mikusqanta yuyarispa. Entonces, hermanos, chaymi chayta rimariyki. Ama chiqninakusunchu, ayudanakusun, kallpanchanakusun, hinaptin amataq sintipakuywan kutiychu, sintipakuywan Papa Diosmanta asuychu. Hamunqam camino purisqanchikpiqa tukuy ima sasachakuy. Pero Papa Dioswan, Papa Diospa ayudanwanmi vencesunchik. Qampas hayka kutitataq ñuqalla hina kutiyta pensawaq kara evangeliomanta. Esposoyki mana munaptin, astawan pinqakunki, quizás mana casado kanki, kukukuykunkiña. Mana casadoqa mana yanqa. Ukayna wakna. Qarilla kayman casararuy mancha ninki sunquykipaypas warmi kaspa. Hay veces warmi casarakuyta munan, qari mana pensanchikchu munanchik. Mayqin qarikunataq kachkawaqchik ñuqa hina chay esposay chayna kaptinmi culto tardeqa ñuqa pelotapi tardeykamuq kani pusinta mana cultoman rinanrayku. Pero culto tardeqa loca hinaña ñachhakuchkani achachallawan yanqakunataña pensarurani. Achachallawan ñachhapakunqaraq. Hawkachik mikuruymanku amañapas cultotaraq chayamunmanchu niq kani. Porque hawanpi ukunpi culto hinaspa niq kani icha cultopi imam kachkan hawa. Achachallaw manañam culto tarde hawkakunñachu carrera caballo hinaña. Ñuqanataq ash risaqchu riya ya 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 hataris pasaq ñuqaqa rabiaywanña nirani ripasya nispa. Hinaspayqa uyanayaq kani. Quchpakuqmi kani, uyay allqukuna qispiramuq, asiste parlaspa, yanqakunataña parlaspa. Warmipiqa kanchikma confianzaqa. Chaynakunata uyarayani. Punkuta kamuptin puñuq tukuniraq. Ay, pitaq nisparaq. Hermano, pero todo tengo que pagarlo. Chaymi niki hermano, yanapanakusun, ayudanakusunchik. Pero ichaqa chaypim chaynata papaycha niykuwan, hinaptinmi cierto y cierto, mana chakiyaqmi riki ñuqa kani. Antesmi puriruni, antesmi ichiruni. Mira, chaymi ñuqa nini, primer paso, yo quebranté la ley del Señor. Yo blasfemé el Espíritu Santo, sin saber que era el mismo Señor. Allinniypaq rimapayawasqaqa, parlapayawasqaqa, porque chaymi wawqi panikuna, hermanos lindos, ñuqa nikiman, ñam achkaq wataña kachkani mana chakiyuq, sasa mana chakiyuq kasqa. Triste era, pero era tan duro. Tawa wata, waw, pero suchuchaykusaq. Mira, kayllatana willarusayki. Icha ñuqa hina kachkawaq duro sunqu. Mira, chaymi suñukuchkasqaña, hinaptinmi hacha qispiramun, hinaspam chay hacha kayna puririmuchkaptinmi escapayta munarani. Wak, wak hachaqa wichiykamun, escapallata, Piernapi hapirun. Hinaptinmi ñuqa qaparini, wa! Esposay rikcharachiwan. Sueñoymi kasqa. Pero chay hachapa hapisqanchu kuyuchkasqa kay aychay kaynata kuyuchkasqa. Hinaptinmi hermanos, wawqi pani chaynata kuyuchkasqa hinaptinmi ima imataq pasarusunki niwan. Orakurusun, orakurusun, ayudaykuway oracionpi. ¿Sabe qué? Mira, hapiykuwaypas. Kaytam hacha kuchurun hinaptinmi, mira, kuyuchkan piernay. Vosmi nin kaynata, waknata. Nispayku, bueno, chayna orakuchkaniku, waqatiyachkaniku hinaskaptinqa riki achikaramunña. Hinaptinmi esposay niwan, rinkichu llamkaq? Risaqmi nini. Bueno, rinki hinaptinqa yanuchakaramusaq niwan. Amana yanukuychu. Sunquymi pawachkan, sunquymi llakisqa kachkan, sunquymi waqachkan. Mana mikunayawanchu, pero ichaqa waqanayawachkanmi. Tardim reconciliakurusun. Tardim pastor ninqa predicayta tukuruspa. Pitaq reconciliakuykunman niptin, ñuqa chalinayawan risaq hinaspa punkullapi sayarayasaq. Hinaptin qamqa altukina yaykurunki. Ñuqaqa hinallam sayarayasaq. Pero qammi pastor ruegakunki, pastor qarita aysaykamuy. Pero manam pastortaqa kasusaqchu. Pero amam chaypichu quedanki. Huknin diaconotañam ninki, qarita pusaykamuy nispa. Iskay kimsapiñam kasumusaq. Manam munaq tukusaqchu. Porque hermanokunam asipayawachwanchik. Peloterochallaq kutiramun. Warmi maqachuqchaq kutiramun. Dominguerochaq kutiramun. Asirunmanku. Hinaptinmi sasatam ruegachichakusunchik. Hinaspaymi disimulapa saykamusaq chayna, pero por la tarde reconciliakusun. Warmiyta yachaykachin, yama qamqa pimanpas willakuruwaq nispa. Qam chayllam yachanki. Ya. Imata kay warmita pasarun? Hunta puririchkani punkuta haypaykamuspa qasquruwan. Hinaspa hapikuruwaspa niwan, sunquymi waqachkan, sunquymi llakikuchkan, nikuchkan. Maschata manachu orakuykuchwan? Manamá, figuna niwan 7 días ayunay, 4 días ayunay, kay siervata perdonta mañakuy, imatapas niwanqachik uhu, imayna yarqaymanta kakuypas nispa. Hinaptinqa chaypi hermanos hapiruwan qasqumanta hinaspa niwan, manachu kanan punchaw quedarullawaq? Hinaspanchik ayunuman yaykukuruchwan, huchamanpas amana qararamusaqchu, pichqa killa casadom karani, pichqa killa matrimoniadom karani, hinaptin amaña vacamanpas qararusaqchu, amaña kay wawatapas ñuñusaqchu. ¿Qué te parece? Manachu Tayta Dios perdonaykuwachwan? Niwan. Asikuruni. Yaw, qamqa kasqanki otro guantino yaw. Imaynamá sueñowanqa chayra qowimanqa. Ñuqa imata ruwaruni? Ñuqaqa acaso ima runatachu sipirani? Imata ruwaruni ñuqaqa? Chaynataña rurananchikpaqqa simplemente tarde reconciliakusun y punto, se acabó. Manamá, llakikuchkanimá, waqachkanimá, sunquymi llakikuchkan. Por favor, niwaptin warman antes, warmaqa antes qipinpi warma qaparikurun nisyuchata. Ñuqa nini, vecinokuna ninqa peleachkanmi nispan kachaykuway. Kachaykuruwan, pasakuni, wakna pampamanta despedichakaykamuni, wañuqpas ripuqpas desgracia pasananpaq naruchata siminchik rimasqa. Wakna pampachamanta nini, chao, chao, última vez qhari puririchkani, chao, adiós, nispay nini. Imatataq huk locochu ima? Ah, manayá. Ah, manana las tresta rikuriptiyqa cultumanñam pasamunki. Tayta Dios wiqiwan servichkaqtañam tariramuwanki, nispay chaywan disimulakuni. Pasakuni las 9 de la mañana kaspi ñitiruwan. Bueno, accidente pasaruwan, chaypim esposayta nirani, hermanoyta nirani, hermanito, por favor, wakpi kachkan pico, wakpi kachkan barreta, kunkapiña takaruway. Manañam atinichu kay nanay soportayta. Pasachiwanku hospitalman, hospitalpi doctor. Bueno, hampiyta qallariyku. Hermanos, huk noticiata uyariruni, accidente pasarustinqa awjata winakunayki nispa. Awjata tariruni maypich chakiyman winaruni, mana sientinchu. Chaypi tulluypi chukchurun. Hinaptin doctor nin, manam salvachuwanñachu. Operakunki necesario, kuchusunchikmi nispa. Sí o sí, hospitalmanta operacionmanta lluqsiykamuni, hinaptin kuchuruwasqaku. Piernayta qawaykuni huk lawpi, era tan doloroso. Hermano chayaramun, doctorman pasan, doctor imatach ninpas, waqakun hermanoy, kutiramun, qasqumanta hatikuruni, tapukuni, imataq pasasunki, ima nintaq doctor, niptin niwan, qawamuwarankichu, niwan, qawamurayki. Sanoyarunqam niwantaq, niwan, no, manam chaynachu, hermanito, willaykuway ama pakawaychu. Amam piwan waqankichu niwan, willasayki, columnaykitas perderunki. Manas nunca tiyankichu purinkichu. Ankallanpis ispakunki, ankallanpis mikunki. Suma sumaq kuñasqallas tiyanki. Y kay matankayki, angasniki, wallwaskuyki, talonnikis tuqukuchkan. Niptinmi kuchukunata raskarani. Ama llakikuychu. Ñam contratarunina silla de ruedata. Chay silla de ruedapichiki tanqakachasayki. Warmikiqa fijo dejarusunki. Ñuqaqa dejasaykichu qaya. Wawqikim kachkani. Chulla mamapa wawan, chulla camapi puñuq masikim kachkani. Ama llakikuychu niwan. Cierto. Uy, papaya hina aycha ukuman uchkukuq kasqa, derechochata. Chaqaramuni aychata. Ñataq. Pero imanasqa mana sientinichu. Imanasqataq pero mana nanawanchu. Chay chaqaramuptinraq rawrayta qallarin. Hermano, chaypim ñuqa yuyarirani, ama chiqniychikchu pastorta, pastorpas kuyay qalaychata, dismakamuq mana dismakamuqtapas, kuyawaqninchik mana kuyawaqninchikta. A ver, congregacionkuna, makikita haywarichaykuwaq, pastor chiqniqkuna. Uno, dos, tres, nisunchikyá. Qawakachan hermananchik kaynata kunkanta qipaman. Pitaq chay Luis Pedro hina rabiarirusqa? Hermanos, Tayta Diospa palabranmi niwanchik, congregacionkuna michiqnikita kasuykuy, kuyaykuy, waqaychaykuy. Pastorta junta directivatañataqmi niwanchik, congregacionta kuyay. Uy, pastorkunapa sunqunqa mama hina, mamapa hinas riki. Manana congregación hamunchu martesta, manaña hamunchu juevesta hinaptinqa manas mikunñachu, manas puñuyta atinchu. Maypacham punkuta qespiramuptinsi wiqinpas pawanraq. Es una evidencia del ministerio pastoral. Si chayna llakikuy kachkan sunquykipi kay llaqtamanta, eres pastor. Si qam awka mikukunki hamuptin mana hamuptin, yachankunam palabrata nispayki sintisunkichu ni calor frío, parece que estás para otro ministerio. ¿Por qué? Huk mama sipakuchan nin, mamay, tareata ruwamusaq. Ya, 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 pasay. Las seisña, maytaq chay warmaqa? Las sietena, maytaq chay warmaqa? Las ochona, maytaq chay warmaqa? Hermanachankuna nin, mama, yuyayniyuqnam hermanayqa. Qamqa wawata hina llakikuchkanki, waqachkanki. Así es que mama, hawka chiquitachkan. Las nueveña, wiqinpas tuyturimunñas, sunqunpas pampanyaytanas qallarin, kunkan kuchusqa hinañas piensaykun, chay chaypi runakunapa arrestasqan hinañas, waqachkaq hinañas rikchakuykun. Las docena, la una de la mañanaña, manas linternanpas kanchu, chuqniq wayqunsi, manas kay mama manchanchu wawan maskamuyta, hatarispa pasayta, vidan quruyta o kuska wañuruyta. Chaymi chay evidencia de un pastor, de un líder, de un anciano de la junta directiva. Puntamanta qallarispa, kallpanchanakuspa apanakusunchik, esfuerzanakuspanchik, Qaqcharuspapas, piñanakuruspapas, pampachanakurusun. Huk congregacionpi huñukunku peleanallankupaq, qaqchanakunallankupaq. Manas huñunakuy kanchu chiri yakullapas tomarunanpaq. Manas huñunakuy kanchu orakuykuspa abrazanakurunanpaq. A su nombre. Chaysi, hermanos, gloria a Jesús. Chaymi Tayta Diospa palabran niwachkanchik. Y chayraykum ñuqapas. Entonces nini, yanqam verdad chiqninakuchuwanchikpas. ¿Sabe por qué? Hermanos, paqarinmi turno tocawasunchik ñuqanchikta. Ayni pachallam kasqa kay pachaqa. Aquí estoy, vidaykita qawakuyku. Ama llakikuychu ichaqa. Kayta rimaspaymi nini llumchuykunamanta, masakunamanta. Hinaya suegruykita amapas saludaychu. Hinaya nichkay ima nispapas tratachkay, hachamamaku nispapas. Pero ichaqa, ha, nispapas, siñitu nispapas. Wakin masaqa siñitu nisqam suegronta. Wakinqa nisqa vecino nisqa. Pero hinaya nichkay. Esa palabra duele. Esa palabra quema. Hinaya nichkay. Qampas wawayuq churiyuqmi kachkanki. Ayniqa kutimunqam. Chayna chay. Hay veces, chaymi ñuqa sano kachkaptiy pastor hamura. Hinaptinmi esposa ñuqa, pastor hamuchkasqa. Saltakuruni kaynampata. No está niykun. Sa, luychu hina ananan pasakun. Pa, hamuchkasqa. Yarqanchu pastor ima nispa. Chaqay qayna ayni kutiruwan. Chayaruni, hermano niwan, hermano, masallay alto arpata tintinyachkan, bajaramuptin rimapayay kapuwanki. Ya, pero allin listo-rikuqmi kachkan. Hermanonchik punkuman churarusunchik supan apakusqata, manam lluqsirunqachu, nispanku. Maynana qaritaq kakuchkan chaya nispa. Lapiyaptakusqata churarachuwan mana lluqsinanrayku. Bajaramun tonto tonto, papi. ¿Qué? Baja, papá, visitanchik kachkan, hijo, vamos a desayunar. Gracias, ahorita vengo. Muluynata manejarqa payqa. Hinaspan chofer kakusqa riki. Ah, mikusqa runa. Hinaspan bajaramun, tonto, tonto, buenos días, buenos días, permisito, ¡pah! Haway, ichiruspa pasakun. Yuyarini vidayta, ayni kutimunqa. Ayniqa, aynikuchkanchik. Haway, ichirun, chaqay waqakuruni. Ay, mira, papay, kay suegrutaqa amaña mandamuychu mikuq uraqa. Chaymi nirani ñuqa, amanam hermanokunamanqa mikusqan uraqa visitasaqchu, nini kay aychay. Hinaspayqa sintipakuywan churanakuniña sapaypi, ama chaynataqa nisaqchu. Ay, runaqa piensanchik, mikukusqay hamun, faltaptinchu hamun, imatapas niwanchik riki, yapaqa pero manaña hamusaqchu nispa. Yapa mana kamarachiwan chay wasillaman huk chayta apakuni cuentopi hina. Apakuniña mikukuykuspaña risaq nispa. Chayaruni mana chakiyuq qispinakuykaruniku. Vaya, carro takanakuruti chakinta wipitikurusqa. Hay veces, hermanos, wawqi pani, kanan tuta kachkaymanmi huk fotoyki. Paqarin mana chakiyuq hamkawaq. Silla de ruedapi hamkawaq. Imaynanpi? Huancayopim huk siempre manaraq accidente pasawachkaptin mikuchachkarani mikuyta, hinachkaptin iskay muletayuq kaymanta kuchusqa yaykuramun joven. Hinaspanmi nin calderata, invitachaykuway caldochaykita niptin, suyay nispa qaqchan. Talwachanman sawachakuypas kurkurayan bolsan aysakusqa. Ñuqapapas tukuruniña supayta qullqiypas kanchu quykunaypaq. Qawarayani runataqa, yaw, ima pobre runachalla, kayna kaspayqa tiqukuruymanqa ñuqaqa, nispay. Chaynata, chaynata nini. Hinaptinqa kayna allinllalla nasqanmantaq kayna qawan mikuqkunata. Kaynata muq sinqanta, orejanta, gaseosayuqta, cafeyniyuqta sanuq mikukuchkan. Hinaptin kaynata qawan, hinaptin, a ver, may bolsay, saq, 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 tullunta, chuyanta, bolsaymanta qipanta pasani. Mercado chimparun, calle chimparun, chimpapi warmin tiyasqa, iskay warmachayuq. Hinaptin muletacha churaykurun, bolsata kichaykurun, chaypim suqsurunku tawanku. Bolsamanta. Hinaptinmi nini, yaw, ima mana chakiyuq warmiyuq kasqa. Imachay. Yaw, imaynaya churiyakunqa. Uyarayani, yaw. Churi naciptin ñuqa nirani, anchachu mana chakiyuq nirani. Era muy, muy doloroso. Hermanos, solamente kay tuta ñuqapas hamuykurani. Kallpanchakusunchik. Esfuerzakusunchik. Papachapa palabranta mikuy. Papachapa palabranta mikuy. Pero mana mikuyllachu, alginta tapukuy dirigiykuwananchikpaq. Eunuco karqa Biblia leeq. Pero paysi leesqa Isaías qillqata, mana entiendesqachu. Qam ninki, imataq chay instituto? Imataq chay seminario? Oración, ayuno, rodilla cuesta, Señor. Está bien, está bien. Pero mana alguien sumaqta dirigiwaptinchikqa, ruwakuchkachwanñam imatapas, aykatapas, maneranchikman hinapas. Y chayraykum ñuqanchik, hermanos, alguien yachaykachiwananchik. Hinaptinqa, wawchaynapiqa allinmi durasun, manam kasunchu emocionlla, ilusionlla, sino rato chinkaruqlla permanecesunmi, hermanos. Palabra sunqunchikpi fundamentasqa kaptinqa, hermanos, wawqi panikuna, sayasunchikmi. Hukmanyarispapas, iskayarispapas, porque la palabra está fundamentada en nuestro corazón, a su nombre. Chaymi, hermanos, chay tawa wata sufrirani. Pero lo más triste, triste, triste. Chay tawa wata, papacho. Tawa wata, wañuy unquy hapiruwan. Tawa watapi cangrena hapiruwan. Pero chaymi nini chay pirqapakusqay wasichata qawaspay. Pero imaña karani, wak wasita pirqapakusqa. Dueñopas quykuwantaq pirqanaypaq. Imaynataq chay kara nispay, altomanta wichiykaramurani, mojonpa wichiykururani. Hay veces es un poco tristeza, pero kiruywanpas aysarani. Arí, había un reto, había un reto, hermanos, wawqi pani, kiruywan aysanaypaq, sikiywan suchunaypaq, aunque chullan chakipas pawakachanaypaq. Tiene que haber algo, hermano. Wawqiymi niwaran, yo nunca te voy a abandonar. Wawqiymi debikurqani 8000 soles. Qullqim karqa chay wata, qullqim karqa mana chakiyuq runapaqqa. Pero un día me sacó en mi cara, mi hermano, mikuykachiwasqanta, qaraykuwasqanta. Chaymi karqa reto, sikiywan suchuspaypas, kallpanchakunaypaq, hermano. Kay obrero kaypas manam facilchu. Tukuyta ruraspa, tukuyta naspam sostenikunki, aguantanki, resistinki. Sino wawa churikipas hawaykitachik pasarunman. Wawa churikipas kibas imaya creeruwachwanchik evangelio obrero kasqanchikta. Tukuyta ruwaspam kay camino evangeliopi qamkunapaq hinam sunquypas pensamientoy allin wasipi yacharuy munaq, allin mikuruy munaq, warmakunapas cada uno puestoyuq kanman, trabajochayuq kanman, imaynallapas qamina chaynam kani, allin pachawanpas churakuruy munaq igualito. Pero chayraykum ñuqa niki mana chakiyuqqa sasanam, qarikipas digasunkimanmi, wawaykikunapas chay chaypi suwakustinpas purinmanmi. Así es que chakrachaykitapas rantikuruwaqmi, doctorpaq o abogadopaq. Hinaptinqa suwarikuspa, langarikuspa, kitarikuspa ruwasqanchikqa yanqapaqmi karunman. Papachataqa servikusunchik, manataqmi condicionwanchu, sino Tayta Diostaqa servikusun. Hermanos, bendeciwanan kaptin, mana bendeciwananchik kaptinpas, Papa Diostaqa servisunchik, porque prometikuranchik serviranchik hasta wañunanchik horakama. A su nombre. Hamunqam iskay, hamunqam hukmanyay, hamunqam críticas, hamunqam murmuración, hamunqam nanay, pero manam kaykunaqa rakiwananchikpaqchu. Está bien aychachik nadata piensarinqa, hukmanyarinqa, astawanqa kallpanchakunapaqmi, preparakunapaqmi, wawqi panikuna, porque riqsinim. sano kayta. Riqsinim iskay chakiyuq kallpayta, riqsinim iskay chakiyuq puñuyta, riqsinim iskay chakiyuq qipiyta, riqsinitaqmi chullaña chakiyuq. Hay veces kanan punchawkuna kayna acabadochakunapi llamkapachakuni. Bañokunata ruwachani, cocinachakunata ruwachaspa, imachata ruwachaspa. Pero ñuqa kani como ayudante nisqa cilindrota subinay, yakuta aysanay, cementota tercer piso, segundo piso o primer piso, qipinay, porcelanato, pegamento, qipinay, pero mientras hay veces kay ortopédico traicionawan kaynata hinaptinqa pampapi chay llapa materialkunatapas llikirispa sanoqa pero bajada chuchuchaykuspam chay nachakunatapas ceramicochakunatapas winachkanku kuchunaykipaq chuchuchaykuspayki kunata kurkuchaykuspayki sumaqcha pero ñuqapaqa kay ankasniy wañuramunña pero hukniykunapaqa manachiki como sin nada misicha hina hawanpi purichkanku pero ñuqaqa chaypi pasaypa kay ankasniypas wañuramunña. Todo así, hermanos. Manam facilchu padre de familia kay, manam facilchu obrero kaypas, manataqmi imposiblechu, pero esforcémonos, wawqi pani. ¿Por qué? Matrimonio ukupi necesario kimsan cosa, huknin cosam dinero, huknin cosam trabajo, hermanos. Gloria a Jesucristo, mucho cuidado, ama descuidakusunchu, wawqi panikuna. Hinaptinqa, gloria a Jesús, hasta kay obra apanapaqpas necesitanmi bendecido kanayki, wasikimanta reforzado kanayki. Hinaptinqa, wawqi panikuna, es tan doloroso, pero qamkunaqa chakiyuq, makiyuq, qué lindo, paqarin chakraykipi, minchay chakraykipi, qué lindo. Ñuqapas pero kani chaynayá, chakrero, todo, pero asu, rapaptipas kunkaykamaraq yan allpaqa subiramun, cebadata rutuni, tutan rutupakuni, tutan saltas, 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 kuchpakaspapas. Kuti pero sullanataq entero uma puntaypiraq sullaqa, pero chakiyuq runaqa sumaqta nakuchkan, mikuchastin purichkan, chikchiramuptinpas bolsikuchakuykuspa richkan, sumaqchata, sano kaptikiqa piyunpaq munasunki, sano kaptikiqa fiasunki tindapas, sano kaptikiqa prestasunki qullqitapas, pero manam chakiyuq, manam ñawiyuq kaptikiqa, hay veces dudaña, manañam atipakuchwanchu hay veces, pero kaqaya kawsachkani, wawqi panikuna, mikusqacham, pachasqacham kachkani, manachik haminachu, pero por lo menos kayna ñapas kaqaya kachkani, kawsachkani, chaywanmi papaychata agradecikuni, wañuy unquymanta hampiykuwarqa, cangrenamanta hampiykuwarqa, tukuy sasachakuymanta libraykuwarqa, manachik chay uchkupichu kani, manachik chay caminopiñachu kani, Diosllam riqsiwan, Diosllam riqsisunki, imayna kawsasqanchikta o imayna alturapi kakusqanchikta. El único, él es testigo, papachaqa tutamanta ruwarispa, mañarikuspa ruwakuptikiqa, yanapawasunmi, ayudawasunmi. Aykaraq qam quizás debipas kachkawaq, aykaraq qam quizás llakisqa waqasqapas kachkawaq, Tayta Diosqa makikitakamam bendecisunki. Chaymi ñuqa muchas veces nini makiyta qawaspa waqakuni, gracias, kay makiymi herencia, kay makiymi dote, manam papaychu mamaychu kayta quwara, qammi papa quwaranki, qammi papa quwaranki, kay makiywanmi mikuni, kay makiywanmi ichini, kay makiywanmi sirapakuni, kay makiywanmi imatapas akllapakuni, kay makichaywanmi bañakuruni, kay makiywanmi ataqakuyman, kay makiywanmi kuchpakuspapas makichaywanña, nispay hermanos, cada uno miembronchikta qawarispapas kusikusunchik wawqi panikuna, porque ñuqaqa kay mundopi hasta tukunan horakama, wañunay horakama kayna kasaq. Chaymi muchas iglesiapi nini, hermanollaykuna, oracionllaykichikta ñuqapaqpas mañakamunki. Pachamanka mikusqayki hora, ceviche preparakusqayki hora, esposaykita qayayki wawachaykita huñuykuspayki niwaq, orakuykusunchik, ñuqaqa kachkanchik mikusqaraq pachasqaraq, pero imaynaya mana chakiyuq, mana makiyuqkunaqa orakuykusun nispa. Y chay oracionqa encomienda hinam chayamuwanqaku ñuqaykuman nispay encarakuni kayna risqay. Y pero huk punchaw uyarinki ñuqamanta Melchor se wañukun niqta, chay punchawqa am nadatapas llakikunkichu ñuqamantaqa. ¿Por qué? Chay punchawta ñuqaqa suyachkani asikurunaypaq, kusikurunaypaq. ¿Por qué? Asinim, asinim, allinmi kani, pero sunquypiqa hatun llaki, qawakuykuni sumaqta, hinaptinqa munani iskay chakiyuq puriruyta, iskay chakiyuq tiyaruyta, iskay chakiyuq corriruyta. Yuyanim llama chakina chakiyta cruzaspa corrisqayta, iskay muhuyuq tiyasqayta. Yuyarini hinaspaymi hay veces umallaykunataña, hermanos, peluykunata hay veces chutani, hay veces pirqakunata takani. Ama Papa Diosmanta kutiymanchu kara, ama qipaymanchu kara nispay. Wawqi panikuna, chaymi ñuqa niykichik, warmikiwan vidayki, qharikiwan vidayki. Manam wawaykiwanchu, wawaykiqa wawa niña. Atispam ayudawasun manapas. Esposom ichaqa esposam ichaqa hasta el último. Amay qamkunapas matrimonio masiykuna peleasunchu, discutinakusunchu. Astawanqa vidanchikta arreglaspa puntaman yarisunchik, wawqi panikuna. Astawanqa qawariwaq, chaymi ñuqa nini, amallay semanallapas, iskay punchawllapas sano rikuriruyman nispa. Kay ortopédico cuesta, llasanmi 8 kilos y cuestanmi wiqru runapaqqa kunan dobleta subiramusqa. Allichachikuq hayninpa rini actividadchakunata ruwaruspay dobleta subirusqa. ¿Qué tal, hermanos, wawqi pani? Pero qampaqa permanente miembronchikqa kallachkan, porque chaymi ñuqa yuyarini chay tawa wata ukupi mana mikunayku karachu, manam pachayku karachu. Pero huk punchaw hinam qari hatariruni, kay kay nadacham kachkan piernachay nada kuchuchama, chay huk itaña kakun nishuchata rupakun, chay itañawan saqruspay camarawan wataruni, manana nanananpaq yanayaruspa nananchu. Pasani llamkapakuq. Llamkapakuypi pero chaskiruwan waqaptiy. Dalichachkani, dalichkani. Tullu pasaramusqa aychata. Yawar paqchachachamuchkasqa. Las 11tachik despediruwan. Wasiman kutirani. Tan doloroso, tan triste. Cuando ñuqa iquyachkaptiy, chayaramun año nuevo. Chayaramun sanokunaqa mikuchkan. Cuando manana 10 céntimos bolsikuykipi kaptinqa restaurante aderezo asnan karu karuta. Chicharrón asnan, chicharronta qawariptiyki wiqiykikunapas suturinmi, tuqaynikikunapas muyurinmi. Yuyarinim sano kaspa mikusqayta, restaurantekuna yaykusqayta. Cuando manaña qullqiyki kanchu hinaptin panadero punkuta pasanki, panadería punkuta, karu karumanta tantapa asnayninpas chayamun. Era tan doloroso, era tan triste. Chaymi ñuqayku mango uku chay pipanta chuqaptinku maskakuq kaniku. Warmachaykuna escuelaman riqku mana propinayuq. Hermanos, chaymi warmachaykuna compañeron chicleta kachuptin allqu hina qatikachaqku hasta chay miski tukuspan puqanankama. Hasyusa tumaq runatam suyaq kaniku karuchanmanta allqu hina. Wakin runaqa kaynachatam dejan, nadachata dejan, mas achkachata dejan. Wakinqa achkatapas dejarunmi. Chaymi chay gaseosa botellataqa wasiman apana kara. Hinaspam yaku quniwan huntaykachispa tapaykuspayku qalchi tiyaruspa tumaq kaniku nadata asnaykuptin. Manam chayllachu. Huk punchaw, huk punchaw qullqichata prestakuruni, hina chayna negociochata ruwachkani. Hinaspay negociochata ruwani, runtuchata, wallpachata, quwichata rantispay qipini quesochata. Pero alabasnin richkarani, warmachayta nini, papi, muletaypas pakirunqachik, qipaymanta tanqamuway, carrochik pasarunqa, hijo. Mama, papa, yarqakuruwanmi nini, yarqakuruwanmi niwan. Maychikataq kanman, mikurusunchik huknanka quesonchikta ya. tiyaykuruspay, pero yuyariruni tukuyta rimaspay qullqi prestakusqayta. Debichkaniraq hinaptin faltawachkanku, chayta yuyarispay nini, papi, correaykita masta tiquruy, yarqayqa pasarunqa. Quesota qalaychata lakuwaruniku, cantonmanta muchaparuniku quesota. Ichaqa sunqu, pero tiyuykiman chayaruptinchikqa payqa supay segundota mikuchkan. Platontam haywaykuruwasun, ima aguantasun. Chaymi chay hermanollayman visitaq kani bolsakunata aptakuruspay. Sopata qaraykuwaq llullu papayuqta abastiyuqta hinaptin kaynata pitunta bolsaman wasi apanaypaq. Hinaptin chayna richkani, hinachkaptin waqayapiratin alabastin richkarani, hitay tusurirun, hitay tusurirun. Nombre Jesús, nombre Jesús. Papi, papi, papi. Makikita churay urkayman, nombre Jesús. Cuerpoy wañumuchka, cuerpoy wañumuchka. Chayllapi yuyani. Mana masta yuyanichu. Rikchariruni, hatariruni kunkay qiwikurusqa. Simiypi kachkasqa aycha hina, simiypi kachkasqa lluqllu hina. Kaynallam qalluyta partirusqani. Silluykunata llikirusqani. Warma waqachkasqa chakiymanta hapiykuwaspa. Rimanaypaq valenku, llakini, papi, qam kay huk kuruta cantay. Ñuqarayku Señor perdonaykuway nispayki. Manam ñuqataqa uyariwan manachu tayta. Ñuqapaq quizás manaña Tayta Dios kawsanchu. Manaña quizás nispay. Nata qalluychu kay kachkan imataq nispay yawar kasqa partilla partirusqani qalluyta. Chaynata nanakuwachkan qipiyta qawarini. Kisu runtu hawanpi quchparusqani. Manam nanawanpaschu qalluy, nanaruwanqa qipiymi. Baldiypas prestakuy baldim kara, era tan doloroso. Hatariruniku, montoruniku, hatarispam pasani, las 9 de la nochetam chayaruni Paucarata. Kaynikim kuchipa kunkan hina rayakurun, tuqyarun, sangranmi muleta tukuruptin. Hina chaynam chayani. Waqaptiyqa yapamantam chay wañuy kutimun. Pero qarinchakuni, mikupakuni. Kunkaykunata uqarini, ama waqasaqchu, ama waqasaqchu. Chayaruni wasinta, wasinta hermanoyman chayaruni. Yarqaymanta richkaniku, hermanoy peleachkasqa warminwan. Chaymi ñuqa nikiman, ama llumchuy masikita usuchiychu, masa masikita usuchiychu. Manam yachankichu paqarin wañukuptiki churikita uywaykuman chay despreciasqayki aylluyki samaykachinman. Peleachkasqaku, leyni churaykuni, imamantataq peleachkan? Qullqimanta peleachkasqaku. Yaykunikuchu acaso? Pasanikuchu negraqayman, chaypi warmachay waqachkaspa puñun. Chaypimá chay nichkani, aderezo chayaramuwanku, feriapaq riqtay tarde tutakama kachangakuna, tiqtin panaderokama, chachallawan chayraqay chayamun asnaykuna. Chaypim nini warmayta, papi, chay chay asnayta chupay, porque cocinerokuna ninmi, asnayllaman saksaruni ninmi, saksarusunmi, chupa nomás. Chaqaya pan aderezo, chaqaya kachanga, chaqaya tanta olor. Mikuy, mikuy, papá. Nichkaptiy puñurun, puñucharun, hatarinaninku las 10 de la noche, chirikullan Paucara. Pasani, yaykuruni, hermanaypas sayarayachkasqa, cuñadaypas kuchuta qawakuchkasqa. Hinaptinmi ninku, ¿y qué tal kay horaqa? ¿Por qué? Niwan, ah, sí, carrom tardeykaran, mana willakunichu. Papi, papi, Hina, hina ña, ya espera, hinaspa hermanoyta tapuykuruni, imatataq chay warma munan? Mikusqachu kachkanki? Nispa, siminta warmata hapiruni. Hinaspa mikusqachu kachkanki chay nini, llullakuni. Mikusqam kachkani hermano nini, mikusqam kachkani nini. Papá, pero papá, ñuqataqa yarqawachkani niwan. No, pues mira, tiyayki karanta qhaway. Tiyuykiqa ninqachik, ya cocinapi otro ninqa, hinaptinqa hatarispapas ripukunqa, hinaptinqa tiendanqa, agencianqa, carronqa, ñuqanchik bistruykuchu. No es así. Hinalla kay tutamanta huk chuya kasun, achikarusunmi seguro. Chayna nini, hinaptin, ya no te preocupes papá nispa, qalatuchiwan. Hinaptinmi, aya, maypitaq puñukunki nispa, kaynata cocinanta qawaykuptiyqa, hermanoypa mesanpiqa kachkasqa papakuna, kachkasqa motipa sinqankuna, kachkasqa papa qarakuna, kachkasqa puchu sopakuna. Yaqam ñawiypas brincarun. Hinaptinmi nini warmichayta, papi, yaqachusmi cocinanpi puñurachiwachwan. Cocinanpi puñurachiwaptinchikqa mikurusunmi. Más bien orakuy niwachkaptin cierto niwan, cocinapi puñukuy niwan. Gracias a Dios. Gracias, Padre. Entonces, hermanos, chayraykum chaypi asu yaykurachiwanku cocinanman, chaypim nini warmayta, papi, ama puchu supanta mikusunchu. Mas waklawchata rini, kuchi balden iskay tiyachkasqa hunta tantakuna muyuchkasqa, kayna papakuna tukay tukaykuna muyuchkasqa, aychakuna nada haqchirisqa muyuchkasqa. Hinaptinmi nini kaynata, ama mikusunchu sopankutaqa, kay kuchipamanta altakurusunchik, manam rabianmanchu. Chaymanta hurquruspa cañón pasaniku, lavaruniku, mikuruniku chay tuta. Mana yachawaqchu wawayki loco kananta. Hamunankim estudioyuq kananta, ¿sí o no? Hamunankim profesional kananta. Manam yachankichu pi qhariwan tupananta, pi warmiwan tupananta. Yachankichu qhariwan? Yachankichu? Sayariyqa hermano, orakuykusunchik. Aleluya.